Ok nangle-etlo jo, pamo pen ok keri dam apot. Oh jo. The-o di jo. Non ke lasi non tun pon thupo. Itum lo? Itum na lo dam? Hello guys. Hello guys. Ta hi puno, abi puno. Hello guys, puno. Hello guys, puno. Hello guys. Hello guys, pu di. Hello everyone, kardom kadokave aphanta. Non abang ke nelitum hedi kejui damji pu, charkli atum hem, lasi pu nanglang do-ik bom tha. Charkli hem nangle-etlo. Hoilo charkli. Ha. Hoilo nangke. Chepatu. Chepatu joi bokle. Charkli chepatu joi jo. Hoilo charkli. Hello. Oh, non ke charkli hem nangle-etlo jo. Hello, puno charkli. Hello. Bye bye, puno. Bye bye. Hello guys, puno. Kano de. Kano de. Charkli hem nangle-etlo jo. Pachu, neli hem kevang acharkli. Pini ke charkli hem kevang. Di charkli. Hello, puno. Hello. Hi, puno. Hi. Ayo, mama. Charkli along juidunpo da. Da. Chalo. Chalo. Charkli pen angsong kejui dampo di charkli. Ocho dampi jo, dampi jo ma. Wow. Yeah. Ani sopik bocho. Ani soma sase. Tasila. Jo. Ani soma sase. Ani soma sase. Ani soselo. Angsong pen itum ke arum sunthulo di. Langdam-etlo ma, itum na hidamlo? Itum na lo dam? Hello guys. Hello guys. Ta hi puno, abi puno. Hello guys, puno. Hello guys, puno. Hello guys. Hello guys, pu di. Nelitum ke charkli hem nangkejui pini ke di. Jo. Di, keri dam, nelitum da, Deopani si do ho. Charkli ahem di charkli. Da, non ke arum sun nang bo. Arum sun nang de. Sunpi jo. Okay, non ke kanghong lang. Hem asor atum, ok keri dam tang ha di. Baba atum dah damlo. Ang popo tu. Ok ri dam di. Ok keri dam pu. Oh, non. Da. Sunpi jo noi. No charkli. O charkli. Thornoi ti. Ti sopik jo. Thorno. Ok nangle-etlo jo, pamo pen ok keri dam apot. Oh jo. The-o di jo. Non ke lasi non tun pon thupo. Lake aso atum abang lo jo. Ya. The bik bik di. Non abang ke neli ok sapha pon bomlo jo. Mane ingthan pon bomlo, ok sitame, anparke di aphek tame en-etlo, aphek sitame neli, la bati along bivetlo jo, ati athu do ma hedi, neli aphek sitame birik so han tun ponpo pulo. Anparke non ke sapha-et pen, labang ke ok, abang ke kejok thulo. Ok, rahi lang paso-et pen hedi, mane upsetpo pulo, local ok mati di, lasi up ponsetpo pulo, ke-up si chopo pulo. Labang ke tharmit kecham, hanso rusun tok pon bomlo lapu abang ke. Non abang ke dip-et pen hedi, ako ingpu thulo, non abang ke karklok lolo jo. Ekdom hedi athu dopik an. Mane hedi nonsi fresh fresh keri dam ok mane di. Athu do-o an jo. Lasi non abang ke neli tharmit kecham, hanso rusun ketokpo hedi, la jok pon thupo. Pini abang ke ke-up si cho ponpo pulo. Non abang ke neli nempo jok pon thulo, nempo lo labang ke. Nempo hai hanso rusun kejok hedi, chome-o di, labang ke ingti lo, ingti jok pon thulo. Ingti jok-et pen lo, anparke lapu parklok thu bompo. Lapu neli ingvoi pon bomlo jo. Ekdom hedi athu lang tha jo, leri se di. A-ok sitame kosonlo dokjok ason laso ok. Deopani a-ok labangke nelitum hedi non ladak neli hemsor ajirpo hem kevang, ladak nelitum nangkejui amatsi latum hedi ok rinangpo amatsi ok keri damlo. Non abangke kemen ponthupo jo, alang sita lang tha jo, athu do-o. Alang sitame dokpikpo lake. Non abangke neli men-et pen amohor lo labangke. Men-et pen neli tiffin along thong-et ajat-et lo. Lapu abangke aphek ahan lo, biri keso ahan lo. Tangte pini a-vlogs ke la-an le ington-ik kok nang, next video le chetong-ik.